নমস্কাৰ বন্ধু বান্ধৱীসকল ওয়েলকাম টু কম্পিটিশন কেয়াৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্স ডেইলি কন্টেন্ট সমূহলৈ আগবঢ়া আগতে বলক আজিৰ কোড অফ দ্য ডে টো চাই লওঁ ড্ৰিপিং ৱাটাৰ hollows out stone not through force but through persistence by Ovid and this quote is actually very deep right ইয়াত কোৱা হৈছে about the dripping water হে যে এটুপ দুটুপ কৈ হে পানী পৰে right এই পানীবিলাকৰ সতে ইমান বেছি শক্তি নাথাকে এটা ষ্টোনক ব্ৰেক কৰা হয়নে কাৰণ এটা ষ্টোন বহুত বেছি টান থাকে কিন্তু যেতিয়া এই টোপালবিলাক ৰাইট persistent হৈ পৰিব যেতিয়া নেৰানেপেৰা প্ৰচেষ্টা চলাই থাকিব কনষ্টেন্টলি উইথ কনসিস্টেন্সি এই পাথৰটোত পৰি থাকিব তেতিয়া it has the power to break this rock into two right ইমান বেছি পাৱাৰফুল হৈ পৰে the beauty of persistence right ঠিক তেনে ধৰণে আমি যদি আমাৰ জীৱনটো কিছুমান কাম যদি আমি পৰা নাই ৰাইট কোবান আমি বিফল হৈছো যদি আমি persistent হৈ থাকো আমি নেৰানেপেৰা প্ৰচেষ্টা চলাই থাকো to achieve that particular goal in our life হয়তো দুদিন মান বেছি টাইম লাগিব পাৰে but we will definitely achieve that goal in our life right that is the beauty of persistence all right Okay, আৰু এখিনি হৈছে আজি টপিক সমূহ যিবো আমি ডিসকাস কৰিম আৰু আমাৰ ফাৰ্স্ট টপিকটো লোৱা হৈছে the Assam Tribunal পৰা 50-year-old trees in state to be tagged as heritage trees and this topic is important from GS paper 3 perspective also at the same time যিখন আমাৰ অসম issues paper হয় GS paper 5 হেতুটো এটো এটা important topic হিচাপে আহিব ঠিক আছে কারেন্ট কনটেক্সটটো বুজিব চেষ্টা কৰোঁ আহক যেটো ষ্টেট ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেন্ট হয় ৰাইট আমাৰ অসমৰ যেটো ষ্টেট ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেন্ট তেওঁলোকে এটা অৰণ্যক বুলি এটা এনজিও আছে যে তেওঁলোকৰ লগত লগ লাগি আসলতে যিখিনি গছৰ 50 বছৰতকৈ অধিক সময় হৈছে সেইখিনি গছক হেৰিটেজ ট্ৰী হিচাপে গণ্য কৰিবলৈ ডকুমেন্ট কৰাৰ প্ৰচেষ্টা চলাই আছে ৰাইট the department has appealed to people to contribute to this effort and provide information regarding such trees right ইয়াৰ বিষয়ে যদি আমি আৰু অলপ ভালকে বুজিব চেষ্টা কৰোঁ আমি গম পাম যেনেকুৱা ধৰণৰ 600-year-old যিটো বাখৰ বেঙেনা tree which is situated in Bogota of Sibsagar a mohanim tree at Kasturba Gandhi Ashram in Guwahati under which Mahatma Gandhi spun thread a tree planted by Khan Abdul Ghaffar Khan at Rani right এইখিনি সব কিমান বেছি মহত্ব আছে right হে গছজোপা এইবিলাকক আসতে this and various such old and heritage trees would soon get a new lease of life as the forest department is planning to document and preserve them right enoka asolte jar bahut mohotto ase hoine enoka trees kar protect to trees e kisman guna ase right সকলোৱে আমাক কিমান এটা জীৱনে প্ৰদান কৰি আছে বুলি আমি ভাবিব পাৰো যেনেকৈ অক্সিজেন প্ৰভাইড কৰি আছে আৰু ইয়াতে আসলতে হি গছ এজোপা অক্সিজেন দি আছে আমাৰ কাৰ্বন ডাই অক্সাইড লৈ আছে তাতে সীমিত হৈ নাথাকে এজোপা গছৰ বহুত ডাঙৰ এটা ৰোল প্লে কৰে ৰাইট তেওঁলোকে বায়োডাইভাৰ্চিটি কনজাৰ্ভ কৰি ৰাখিব পাৰে এটা যিমানখিনি আমাৰ চৰাই চিৰিকটি আছে হেনকা গছবিলাকতে বসবাস কৰে সেই গছবিলাক ফ্ৰুটস দিয়ে ৰাইট তেওঁলোকৰ এটা হোলি ডিফাৰেন্ট কাইন্ড অফ বায়োডাইভাৰ্চিটি এটা চলি থাকে right হেকানে আসলে এনকা গছ বিলাকক আমি প্ৰিজাৰ্ভ কৰাটো বহুত বেছি দৰকাৰ হয়নে আৰু যেতিয়া আমাৰ হাইৱেজ right নেশনাল হাইৱে যেতিয়া বহলাই আছে 4 লেন কৰি আছে তাত কিমানখিনি ডাঙৰ অতীত গছ বিলাক কাটি পলোৱা হৈছিল হয়নে তাত চৰাই চিৰিকটি বিলাকৰ একদম বহুত দুখ লগা অৱস্থা হৈ পৰিছিল বাৰু যিকি নহওক এইটো যেটা নতুন ষ্টেপ লৈছে আমাৰ অসম চৰকাৰে এটো এটা ওয়েলকামিং ষ্টেপ হয় কাৰণ এটো এটা হে গুটে বায়োডাইভাৰ্চিটিটো এটা sustainable development ফলে আগবঢ়াই নিব এই ষ্টেপটোৱে right so many of these trees outside the protected forest have stories related to them right কাৰণ বহুত বেছি stories কিছুমান related হৈ থাকে তাৰ সেই stories অক অনুসৰি কৰি প্লাস তেওঁলোকৰ আসলে কিছুমান বহুত ডাঙৰ মহত্ব থাকে আমি আমাৰ ফেইথ বিলাকো আমি কিবা সেই গছ এজোপা প্ৰতি ৰাখি থওঁ ৰাইট হেবিলাক গছে আসলতে পৰৱৰ্তী সময়ত আমি দেখিছো কিছুমান টেম্পল ৰূপে right নহবা থান ৰূপে এতিয়া গঠন কৰা হৈছে right they have also enriched the biodiversity যেটো মই already কৈছো in the vicinity and it is going to be an important component of our we promote tree outside forest program in the state right এইটো এটা program হয় ইয়াৰ বিষয়ে আমি পৰৱৰ্তী স্লাইড সমূহত পঢ়িম ভালকে
Most of the 50 years old tree are documented, and the forest department is now looking for additional ones which are more than 100 years old. ঠিক আছে ইয়াৰ এটা সিগনিফিকেন্স কি হ'ব এটো যে স্টেপ লৈছে ইয়াৰ সিগনিফিকেন্স সমূহ যদি আমি চাও আমি গম পাম the relic trees মানে হৈছে যিখিনি বহুত আগৰ গছ হয় right primitive trees may represent key members of a former ecosystem that is no longer there right মোক দেউতাই কোৱা মোৰ মনত আছে তেওঁ কৈছিলে যে যেখিনি আজি আমি যত আছো ৰাইট কিছুমান গাঁৱে হৰু পথাৰ এটা পাৰ্টিকুলাৰ এৰিয়া কথা কৈছিলে তাত এটা সময়ত গুটে গছ গছনিৰে ভৰা আছিল অৰণ্য আছিল হেইখিনি আসলে এটা বহলা গছ বুলি আছিল নাম গছজোপাৰ তলতে জুই জ্বলাই তেওঁলোকে গুটে সেই জায়গাটোক ক্লিয়াৰ কৰিছিল আৰু তাতে আসলে এখন ভিলেজ এস্টাবলিশ কৰিছিল ঠিক তেনে ধৰণে গুটে আজি আমাৰ অসমত বা গুটে আমাৰ ইণ্ডিয়াখনতে যদি চাও যত সিটি হৈ আছে বা কিবা কিবি তাত এটা সময়ত আসলে গুটে জংগল আছিল right তাত এটা বেলেগ এটা ইকোসিস্টেম আছিল এটা ডেভেলপমেন্টৰ নামত বা আমাৰ পপুলেশন যেনেকৈ বৃদ্ধি হৈছে এইখিনি আসলে ক্লিয়াৰ কৰিবলৈ বাধ্য হল মানুহ হয়নে আৰু তাৰ যেটো ইকোসিস্টেম আছিল আগৰ সময়ছোৱাত হেতুতে পাবলে নাই কিন্তু যিখিনি গছ আছে ৰাইট অতীতৰ হে গছ সমূহ 600 বছৰ পুৰণি গছ তেনেকা গছবিলা এটা আসলে দে আৰ দ্য কি মেম্বাৰ্স অফ দ্যাট ফৰ্ম ইকোসিস্টেম ৰাইট যেটো এতিয়া নাই বৰ্তমানে সো দ্যাট হে সন্দৰ্ভটো আসলে হে গছজোপাৰ আসলে বহুত বেছি মহত্ব থাকে ৰাইট বহুত বেছি সিগনিফিকেন্ট হৈ পৰে Trees of 1 to several centuries of age can literally have its own complex community. It will also help preserving the biodiversity. Also the annual rings, right? He goes as oparasote annual rings. Eblak jeneke thake heblako asolte he faithful record of the past climate and environmental changes. Ya bikho amak olop holo kiba eta দিব পাৰে right এটা ইনসাইট এটা দিব পাৰে by designating a tree as heritage trees we are raising awareness among the people which can improve their management the iconic trees can also attract donations and sponsorship to augment the management right these are the significance now what are the steps involved in documenting trees as heritage trees right কি steps লোৱা হ'ব Prothomate the first stage, the forest department will compile data on such trees, right? All relevant information. Jene dhorok kune he gospa ruisile, jodi kiba hamar oso document kiba jodi kiba information ase ba medicinal property kiba ase niki ba other such significance, right? Ekhini asole document kora hobo. Detailed asole conservation measures will come at the next stage. Right? So basically these are the steps by which we can declare a particular tree as heritage trees, right? Itia hu je tree outside forest ami koisilu eto promote trees outside forest eto ki hoy ya bikhoy jote ami sao ami gom pam ei program to asole basically guti stakeholders black say suppose farmers hawk companies hawk private institutions of India hawk teolokoe ekeloge log lagi asolte jitu tea coverage hoy outside the traditional forest right okol forest ot nohoy forest or bahiotu the city homuhok hok ba he rural area thok jikhini gos ase heblakok asolte aru besi expand koribo right by 28 lakh hectares right it will use innovative financing models and leverage India's private sector to promote tree based enterprises helping to create sustainable markets and improve rural economies and livelihoods right this is the story behind the trees outside forest right okay jodi implementation no bikhoy jodi saw ami gom pam the program will be implemented by a consortium led by the Center for International Forestry Research which is CIFOR hoy and World Agroforestry right ekhini ami jona usit karon prelims or enka dhonor proshno kitiba ahi jabo pare তাৰপিছত যদি aim to sound কি aim কৰি এই particular initiative to আনা হৈছে এই program to আনা হৈছে to increase tree coverage outside the forest land in India in a bid to support global climate change mitigation and adaptation goals right এইখিনি আসলে মুখ্য কৰি বা লক্ষ্য কৰি এই প্ৰগ্ৰামটো লঞ্চ কৰা হৈছে তাৰপিছত coverage যদি চাও যেটো আমাৰ কাৰণে বহুত ইম্পৰ্টেন্ট প্ৰথমতে it will be implemented in the 7 states right 7 states কি কোন কিখন প্ৰথমতে আহিছে অন্ধ্ৰ প্ৰদেশ তাৰপিছত আমাৰ অসম right আমাৰ আসাম আছে এই যেহেতু এই প্ৰগ্ৰামটো আসামতো ইমপ্লিমেন্ট কৰিছে
এই অন্তৰ্গততে আসলতে এটা হেৰিটেজ ট্ৰিজ ব্লকৰ প্ৰসেসটো চলি আছে ৰাইট ডকুমেন্টিং চলি আছে যে হৰিয়ানা ওড়িশা ৰাজস্থান তামিলনাডু এণ্ড উত্তৰ প্ৰদেশ ৰাইট এইখিনি ষ্টেটছত এটো কভাৰেজ কৰা হ'ব আৰু সিগনিফিকেন্স যদি চাও the program will enhance carbon sequestration support local communities and strengthen the climate resilience of agriculture all right and based on this a particular prelims based question has been brought up kaili question to attempt koribo moving forward our next topic is taken from the Assam Tribune tea tribe uplift and this topic is important from GS paper 5 Assam issues hondobot right এটা এই আৰ্টিকেলটো ক'ব কি বিচাৰিছে বেসিক্যালি it throws lights on the fact that 75 বছৰ পাৰ হৈ গৈছে আমাৰ ভাৰত স্বাধীন হোৱা কিন্তু এতিয়াও দেন দেখা পোৱা গৈছে যেটো ডেভেলপমেন্ট অফ ফ্ৰুট হয় সেই শেয়াৰটো আসলতে এই টি ট্ৰাইব সকলে পোৱা নাই হয়নে এটা যেহেতু তেওঁলোক ইমান বেছি গুৰুত্বপূৰ্ণ এই কাৰণে কাৰণ অসমত যেতিয়া পাছত টি প্লান্টেশনৰ কথা আমি পটেনশিয়াল খিনি গম পোৱা গল হয়নে তেতিয়া প্ৰায় আসলতে এই টি ট্ৰাইব সকলক আনা হৈছিলে বাহিৰ ৰাজ্যৰ পৰা এজ এ চিপ লেবাৰ অল্টাৰনেটিভ ৰাইট তেওঁলোকে তেতিয়াৰ পৰা আজিলৈকে এই গুটে ৰোডে বৰখনে আসলতে এই চাহপাতৰ পাতসমূহ কালেক্ট কৰি আছে ৰাইট এটা যেহেতু আমি এটা আমাৰ অসমখন এটা আমি টি ক্যাপিটেল হিচাপে এটা পৰিচয় এটা পালো সেই পৰিচয়টো আৰত আসলতে এই লোকৰ বহুত বেছি অৰিহণা আছে ৰাইট এটা যিমানখিনি প্ৰডিউস কৰা হৈছে বা যিমানখিনি প্ৰফিট পোৱা হৈছে বা যিমানখিনি ডেভেলপমেন্ট হ'ল তাত কিন্তু তেওঁলোকে পিছ পৰি আছে সেই ডিউ শেয়াৰটো পোৱা নাই সেইখিনি কথা আসলতে এই আৰ্টিকেলটোত কোৱা হৈছে লগতে ইয়াত এটো মেনশন কৰিছে যে এটা বৰ্তমান সময়ত কিন্তু আমাৰ অসম গৱৰ্ণমেণ্টে কিছুমান ষ্টেপ লৈছে টু অগমেন্ট देयर ষ্টেণ্ডাৰ্ড অফ লিভিং ঠিক আছে এইখিনি আমি এটা ভালকৈ ডিসকাস কৰো আহক Let us understand now about the tea tribes. The tea tribe community of Assam forms a distinct population in the state. Historically, they are migrated to the mainland of Assam prior to the Indian independence, right? Their immigration can be traced back to the British Raj. কাৰণ British সকলে তেওঁলোকক আনিছিলে আৰু কোৱা হয় তেওঁলোকক চলনা কৰি আনা হৈছিলে ৰাইট কিবা এটা কামত এনেকে কৰি তেওঁলোক যে অসমত লৈ আনিছে তেওঁলোকে প্ৰথমতে গম পোৱা নাছিলে পাছতহে তেওঁলোকে গম পাইছিলে all right so history kotha ami already patilo they were the erstwhile Adivasis who were brought for the first time to Assam as plantation laborers by the British in 1821 Assam was known for its tea industries but plantation works needed significant human power right আৰু এটা খুব কষ্ট কৰিব পৰা এটা লেবাৰ ফোৰ্স লাগিছিলে লগতে এটা চিপ লেবাৰৰ দৰকাৰ হৈছিল right যত ইমান অসমত হে পটেনশিয়ালস খিনি পোৱা হোৱা নাছিল ইমান হে তেনেকুৱা ধৰণৰ লেবাৰ যেনেকুৱা দৰকাৰ হৈছিল তেনেকুৱা পোৱা হোৱা নাছিল সেই কাৰণে তেওঁলোকক এনেকুৱা ওড়িশা ঝাৰখণ্ড লিখা জাগাৰ পৰা তেওঁলোকক লৈ আনা হৈছিল ঠিক আছে আৰু during their tenure at the plantation work the communities began to be identified as tea tribes right সাত জনগোষ্ঠী বুলি কোৱা হয় today the tribes are mainly found in the districts of Dorong Honitpur Nagaon Jorhat Golaghat, Dibrugarh, Kachar, Hailakandi, Karimganj, Tinsukia and other districts of Assam. ঠিক আছে তেওঁলোকৰ যদি ল্যাঙ্গুৱেজৰ কথালে আহো they mostly speak the Sadri, Oriya, Saura, Kurmali, Kuruk, Gondi, Kui, Khariya, Santhali and Mundari, right? আৰু তেওঁলোকৰ যেটো Sadri হয় তেওঁলোকে first language হিচাপে এটোৱে ইউজ কৰে and they serve as a lingua franca also. আমি যেনেকৈ অসমীয়াটা লিংগুয়া ফ্ৰাংকা হয় ঠিক তেনেধৰণে তেওঁলোকৰ সাদৰিটো তেনেকুৱা হয় ৰাইট আৰু এতিয়া বৰ্তমান সময়ত দেখা পোৱা গৈছে নতুন জেনাৰেশনস খিনি they are becoming fluent in Hindi, Assamese and English also ঠিক আছে all right এতিয়া আহো তেওঁলোকৰ কালচাৰলে they are very rich in music dance and festivals these are the main important component of their community right আৰু তেওঁলোকৰ folk music আছে dance আছে They try to convey their perspective on social issues and define their daily lifestyle and their history through their folk music, right? Our Jumur তেওঁলোকৰ folk dance হয় বহুত famous হয় যেটো right? আৰু তেওঁলোকে যেটো in musical instrument use কৰে হেয়া আছে ঢোল, manjiras, madars, kartals, tamaks, nagaras, nishans and basuris. ঠিক আছে এইখিনি হৈ পৰিছে ট্ৰাইবছৰ কথা টি ট্ৰাইবছৰ কালচাৰৰ কথা আৰু তেওঁলোকৰ যদি ট্ৰেডিশনাল ড্ৰেছৰ কথা আমি চাও আমি গম পাম যে যিসকল ফিমেলস হয় তেওঁলোকে এই
এটা হোৱাইট শাৰী য'ত এটা ৰেড বৰ্ডাৰ থাকে হয়নে যেটো জুমৰত তেওঁলোকে প্ৰায় পিন্ধে তেনেকুৱা থাকে আৰু যেটো মেল ড্যান্সাৰ হয় তেওঁলোকে ধোতিজ আৰু কুৰ্তাস পিন্ধে right with a turban on their head ঠিক আছে এইখিনিটো হৈ গৈছে তেওঁলোকৰ বিষয়ে now what are the issues they are facing যেটো আমাৰ exam perspective to important হৈ পৰে issues হৈছে the tea tribes have faced issues of social isolation economic underdevelopment and inequity of for decades right তেওঁলোকক সদায় এইবিলাকৰ পৰা aloof কৰি ৰখা হৈছে এই proper due share to পোৱা নাই often they are remembered only before elections right খালি তেওঁলোকক আছে প্ৰায় ইলেকশনৰ আগতে মনত পলোৱা হয় কাৰণ তেওঁলোকে এটা ভোট বেংক হিচাপে কাম কৰে right কিন্তু তেওঁলোক তাত আহি কিনি পলিটিশিয়ানছ হয় নানা ধৰণৰ কিছুমান প্ৰমিসেস তেওঁলোকক কৰিব কিন্তু লাষ্টত গৈ কি একোৱেই নহয়গে হয়নে and they are lagging far behind in terms of health education and standard of living so these are the issues now to address these issues in the current times government of Assam has taken various initiatives right যেটো এই আৰ্টিকেলটোত কোৱা হৈছে কিনে আমি ডিসকাস কৰো হক ইয়াত কোৱা হৈছে government of Assam introduced a 7 sub committees right communities তেওঁলোকে এটা 7টা sub communities তেওঁলোকে গঠন কৰিছে to chalk out road maps aim at the overall welfare of the community right এটা road map এটা গঠন কৰিব so that তেওঁলোকৰ এই এটা standard of living to augment kora hok right eta welfare eta na hok he community to the 7 sub communities were constituted to cover health nutrition education skill employment economic empowerment art and culture sports land allocations and housing for the people belonging to the tea tribe community right our recent times dekha poa goise government e technology use korise to empower the tea tribes say suppose direct benefit transfer scheme e hok by jandhan yojana e hok ekhini hohay loi kinu telokok bahut khini hohay hojota agbahaba parise thik ase so to give a thrust recently ami janu recently our president Draupadi Murmu te Assam visit koisile aru tate teoloke at a significant decision lole je teoloke foundation stone lay koile of 100 schools right karon education eta bahut key area hoy jot এই টি ট্রাইবস সকল নিজকে আপলিফট কৰিব পাৰিব ৰাইট সেই সন্দৰ্ভতে 100খন স্কুল আসলে ফাউন্ডেশন লে কৰা হৈছে right the government plans to convert these schools into higher secondary schools to facilitate higher education avenues plans are on the anvil to set up one college covering 12 to 15 tea gardens all right the government has also increased the number of reserved seats for the tea tribes community at the medical college of the states এইখিনি কিছুমান স্টেপ লোৱা হৈছে ইয়াৰ বাহিৰৰ আৰু বহুতখিনি স্টেপ লোৱা হৈছে যিখিনি আমি গুটেখিনি ইয়াত ইনক্লুড কৰিব পৰা নাই কিন্তু এদিন ভালকৈ আমি হেবিলাক ডিসকাস কৰিম অলৰাইট আৰু যদি আদাৰ মেজাৰ্স যদি চাও গভৰ্নমেন্ট ইনিশিয়েটিভৰ বাহিৰেও এটা ইম্পৰ্টেন্ট কথা হৈ পৰে যে যিহেতু তেওঁলোকে সেই টি গাৰ্ডেনছত ওচৰে পাছৰে থাকে হয়নে তাৰ লগতে লগি থাকে আৰু তেওঁলোকৰ গুটে দিনৰ দিনটো সেই গুটে সময়খিনি এই টি গাৰ্ডেনছতে কটাব লগা হয় এতিয়া যদি তাৰ টি গাৰ্ডেনৰ ওনাৰ জনে তেওঁলোকক এটা বেটাৰ স্ট্ৰাকচাৰ অফ ইকোসিস্টেম আনি দিব পাৰে ৰাইট যত আপোনাৰ ড্ৰিংকিং ওয়াটাৰ ফেসিলিটিজ থাকিব স্যানিটেশনস থাকিব হেলথ হক এডুকেশন হক আৰু যদি তেওঁলোকৰ ওয়েজ স্ট্ৰাকচাৰটো তেওঁ খুব কম টকাত আসলে খটাই চিপ লেবাৰ হে অতীতৰ আৰু ইটা দিন বেলেগ হলে যি ইনফ্লেশন হৈছে ৰাইট বস্তু সামগ্ৰী বহুত দাম পাইছে হেকেন তেওঁলোকক যদি এনেকুৱা এটা ওয়েজ সিস্টেম দিব পাৰে যত তেওঁলোকৰ নিডস কিনি বেসিক নিডস কিনি ফুলফিল কৰা হয় তেতিয়া আসলে তেওঁলোকক বহুত ক্ষেত্ৰত আগবাঢ়িব পাৰিব ৰাইট এখিনিও এজন টি ওনাৰ জনৰো বহুত ৰেসপন্সিবিলিটি ইয়াত হুমাই আছে ৰাইট এখিনি যদি মেজাৰ্স লব পৰা যায় তে ডেফিনেটলি তেওঁলোকক হেল্প হ'ব ৰাইট আদাৰ দেন দিস এ টি ট্ৰাইবস সকলক দে শুড অলসো বি ইনক্লুডেড আন্ডাৰ ফাইনান্সিয়েল ইনক্লুসিভিটি ৰাইট তেওঁলোকৰ বেংক একাউণ্টও নাথাকে এইবিলাকৰ বিষয়ে নাজানে ফাইনান্সিয়েল ইমান নলেজো নাথাকে সো তেওঁলোকক যদি অকমান এইবিলাক ইনক্লুসিভিটি দিব পৰা যায় তেতিয়াও they can perform well in their life also right okay and based on this a particular means answer writing practice question has been brought up even after 75 years of country's independence the tea tribe community of Assam have not got their due shares of fruits of development discuss right eto apnaloke try koi sabo pare moving forward our next topic is taken from the Indian Express juvenile trial as an adult and this topic is important from GS paper 2 perspective
Recently, yet ki hoise jitu juvenile justice board hoy JJB, they ordered a man who was 16 when he allegedly killed a 7-year-old schoolmate in Gurugram in 2017 will be tried as an adult, right? Yate asolte eta juvenile as an adult kotha ami jonato usit, thik ase. Law on trying a juvenile as an adult. It was the sound. The Juvenile Justice Act of 2000. It was amended in 2015 with a provision allowing for children in conflict with laws to be tried as adult under certain circumstances. Right? Karon কিছুমান লৰা ছোৱালী যদিও 18 বছৰতকৈ যদি কম হৈ আছে তথাপি তেওঁলোকে যেটো ক্ৰাইম তেওঁলোকে অ্যাটেম্প্ট কৰে বা হে যেটো ক্ৰাইম তেওঁলোকে কৰে এবোৰ বহুত ভাবি চিন্তি কৰে, ৰাইট? হে ম্যাচিউৰড পাৰসন নিজৰৰ নিচাকে ভাবি চিন্তি কৰে। যদি হে ম্যাচিউৰডলি ভাবি তেওঁলোকে এই পাৰ্টিকুলাৰ ক্ৰাইমটো কৰিছে তাতে তেওঁলোক জুভিনাইলৰ আন্ডাৰত পানিশ কৰাটো এটো ইমা উচিত নহয়, ৰাইট? কাৰণ তেওঁ ইমান ম্যাচিউৰ হৈছে যদি চিন্তা ধাৰণা যদি তেওঁ ইমানখিনি ভাবি পাইছে দেন হি শুড বি ট্ৰিটেড এজ এন এডাল্ট, right? Hekane ebla dokument amend kora hoise. The act defines a child as someone who is under age of 18. For CCL, age of the date of the offense is the basis of determining whether he or she was a child or an adult. The amended act distinguishes children in the age group of 16 to 18 as a category which can be tried as adult if they are alleged to have committed a heinous offense. Heinous offense is a crime for which the minimum punishment is 7 years imprisonment. Prior to the 2015 amendment in the original JJ Act, right, Juvenile Justice Act, all children below 18 years were treated as juveniles. ঠিক আছে, এইটো আসলে amend কৰি হেকানে 2015 এমনকা নতুন কিসমান amend কৰা হৈছে, ঠিক আছে। Now, what is the procedure for trying a juvenile as an adult? It is the sound. The JJB, the Juvenile Justice Board, is required to conduct a preliminary access with regard to his or her mental and physical capacity to commit such offense, ability to understand the consequences of the offense, the circumstances in which he allegedly committed offense, right? A tinita asolte indicators. এইবিলাক যদি তেওঁ চালি যায় JJBA যদি চাই এইখিনি অ্যাসেসমেন্ট কৰি চাই তেতিয়া they will try to put a particular person as juvenile or as an adult, ঠিক আছে। The assessment is required to be done within 3 months, right? 3 মাহৰ ভিতৰত কৰিব লাগিব from the date of the first production of the child before the JJB. When the JJB does not comprises a practicing professional with a degree in child psychology or a child psychiatry, it would have to mandatorily seek assistance of experts. ठीक है, this is the procedure for trying a juvenile as an adult. Now, when a juvenile is ordered to be treated as an adult, the case is transferred before the Children's Court, right? As per the sections 19 of the Amendment Act, the court can pass a decision on whether there is a need for trial of the child as an adult or otherwise. A child court has to ensure that the child is conflict with the law, is sent to the place of safety until he reaches the age of 21 years and is only then transferred to jail. ঠিক আছে, আৰু তেওঁ punishment কি হ'ব? If the child is tried as an adult, the sentence can go up to life imprisonment. Or if the child is tried by the board as a juvenile, the maximum sentence can only be 3 years in a special home. ঠিক আছে, এইখিনি হৈছে punishment দিয়া হয়। আৰু recently যিখিনি UPSC prelims আহিছে তাৰ আছে প্ৰায় parole হওক বা এনেকুৱা ধৰণৰ কিছুমান question আহি আছে, হয়নে? সেইকাৰণে আমি এনেকুৱা ধৰণৰ অকমান প্ৰশ্নবিলাক বা এনেকুৱা ধৰণৰ টপিকবিলাক আমি জানি থোৱাটো ভাল, কি জানি প্ৰিলিমছত আহি যাব পাৰে। Alright, and our last topic is taken from the Assam Tribune, the Chandrayaan 3, and this topic is important from GS paper 3, Science and Tech. Current context to hoise, ISRO recently they are planning to launch Chandrayaan 3, its third mission to the moon in the June next year with a more robust lunar rover on board which is crucial for future interplanetary exploration, right? Itia ami jana usit Chandrayaan 3 kotha.
Chandrayaan-3 spacecraft is the third lunar exploration expedition outlined by the Indian Space Research Organization, jitu ISRO hoy. ISRO planned this spacecraft to exhibit India's soft landing proficiency on a stellar body. It will only consist of a rover and lander and will communicate to the Earth via an orbiter from the Chandrayaan-2. Right? কাৰণ যেটো Chandrayaan-2 হৈছিলে হেটো মিশনটো partially fail কৰিলে হয়নে এটা যেটো A3 টো পঠোৱা হ'ব তাত আসলে অৰ্বিটাৰ দিয়া হোৱা নাযাব তাৰ যেটো অলৰেডি Chandrayaan-2 ৰ অৰ্বিটাৰ আছে হেতু দ্বাৰাই আসলে আৰ্থৰ লগত কানেক্ট কৰিব বা কমিউনিকেট কৰিব The ambitious mission encompasses several configurations, integrations, and cognitions. Additionally, there are several other detailed testing remaining to evaluate the spacecraft. Alright, now what are the features of the Chandrayaan-3 spacecraft? It is a sound. Chandrayaan-3 will take its flight into outer space with a rover and a lander. It will not include any orbiter like Chandrayaan-2, right? It already we discussed koiso. So India aims to examine the moon's surface, especially areas that have not been receiving sunlight in some billion years, right? Scientists and astronomers are suspecting the presence of ice and abundant mineral stocks in these darker parts of the lunar surface, right? Eblak jaga asolte explore kora hobo. In addition, this exploration will not limit to the surface but aim to study the subsurface and exosphere. The rover of this spacecraft will communicate to India via an orbiter taken from the Chandrayaan-2. It will study the surface by taking images at a distance of 100 kilometers from the lunar orbit. Take a sec. What is the importance of exploring the moon for scientists? It was the moon is the closest heavenly body to our planet to test space technology for extensive space mission, right? Because moon it is the closest one. It is the best platform to research about all these planetary things, right? It also acts as a promising cosmic body to explore and achieve a better understanding of extraterrestrial territories. This encourages the advancement of technologies, inspire future scientists, and promote international alliances. Moreover, it provides a connection to the history of the solar system and primitive Earth, right? Eta insight eta dibo. Right? These are the significance of the exploring the moon for the scientist. Alright, and with this our session to aji mante samapto hol. Thank you for watching this video. Aru apnalokor jodi kiba doubt ase ba kiba feedback dibo loga ase kindly amar comment section janabole napahoribo. Till then, bye bye.